að sjálfsögðu. Þó enginn sé andlega hliðin og óvíst gafna far holt, ég skal tíunda sjónar meðin. Takmark mitt heiður og stolt. Ég lít á lafandi tungur. Ljóst að þið skiljið ei hót. Hver treystir á taumlausar gungur þegar tíð blóð stendur í mót. En nú að duga eða drepast. Þessi dagur mun gera okkur fræ. Nú stundin er runnin og örlögin spunnin. Fáum við einhver bita? Það skaltu vita. Ég veit það þvæla að laun ykkur þræla. Þegar loks ég sæki minn hlut og réttlæti sigrar í hönd. Hverju? Fyrir dauða konungsins. Er hann veikur? Nei, fím, við munum myrðan og simpa líka. Fín hugmynd, burt með konga. Kongibur, kongibur, la-la-la-la-la. Hálfvitar, það mun verða kóngur. En þú varst að segja... Ég verð kóngur. Fylgið mér og ykkur mun aldrei fyrsta eða hungra framar. Lífið kóngurinn! Þið skulið vita að þeir býð eitthvað skyldur, þótt skipulægir er breytt. Þið fáið augun og æru, meðan ég stjórninu sé. En hafið það alveg á tæru. Á mín, hvorki fræfum ég fyrir. Verið viðbúin valdaráni. Verið viðbúin blóður í dag. Æskuleg hönnun, algæris könnun, endalaus höfnun, fyrir því söfnun, á vinnum ég krúnu og að því búnu, ég ríki í mörg þúsund ár. Já, blóðum, líta minn vörn. Vilbú